Wel, Gito, mae'n braf gen i gyflwyno di fel cyfarwyddwr newydd hydrogen gyda Menter Môn. A ti wedi bod yn gweithio hefo ni ers bron i 2 flynedd bellach ar hydrogen, ar gynllun o hydrogen. Elli di roi chydig bach o gyd-destun i ni o ran lle mae'r diwydiant hydrogen yn fydol neu'n genedlaethol ar hyn o bryd? Diolch, Dafydd. Ia, mae yna symudiadau go difrifol di cymryd lle, jyst yn ychydig misoedd diwetha ers ni gychwyn gweithio ar y prosiect yma. Felly mae'r prosiect rwan mewn maes gwell nag oedd ella rhyw 6 mis yn ôl. A mae'r symudiadau tuag at defnydd hydrogen ar gyfer sawl agwedd o'r economi, ar gyfer trefnidiaeth, a dyna da ni'n edrych ar yn benodol, i gychwyn beth bynnag, gyda Caergybi, ond hefyd ar gyfer datgarboneiddio diwydiant, gwres, amaethyddiaeth a pŵer hefyd. Felly mae'r cyfeiriad yn mynd yn gyson mwy difrifol o ran hydrogen i datgarboneiddio ar draws yr economi. A dwi wedi synnu achos pen gychwynon ni ar y gwaith yma rhyw 19 mis, 2 flynedd yn ôl. Do'n llawer o sôn am hydrogen, ond bellach mae pawb yn sôn am hydrogen, a cychwynon ni'r gwaith yn edrych ar rhyw 5 o gyfleoedd ar Ynys Môn ar gyfer datblygu diwydiant hydrogen. A wedyn, oeddech chi yn wneud efo'r gwaith o edrych ar Gaergybi'n arbennig, a mae Caergybi'n benthyg i hun i fod yn hwb hydrogen. Elli di sôn chydig am hynny? Yndi. A mae'r y broses da ni wedi mynd trwad yn ystod y blwyddyn a hanner diwetha ers i'r prosiect gychwyn. Mae'n adlewyrchu beth sy'n digwydd mewn meysydd eraill a gwledydd eraill ar draws y byd. Efallai bod ni chydig ar ei ôl o ran y prosiect neu gwireddu'r prosiect i gymaru â gwledydd eraill, megis Denmarc, yr Iseldiroedd, a mae yna brosiect eraill yn digwydd yma yng Nghymru ac ar draws y Deyrnas Unedig hefyd. Ond y ffordd, beth sydd wedi plesio fi, ydy ffordd wedi cydio yn y rhanddeiliaid lleol ar Ynys Môn ac yn benodol i Gaergybi a'r potensial amlwg sydd yna. Felly o ran gwerthu'r syniad, os hoffech chi, mae wedi bod yn eitha hawdd, achos mae'r cyd-destun yn barod iawn ar Ynys Môn, gyda'r adnoddau sydd ar gael, yr is-adeilad, y porthladd, y phob beth. Felly mae'r syniad yn yr oes cywir ond yn y lle cywir hefyd. Felly, da ni'n gallu dal fyny ac efallai achub y blaen yn y maes yma o ran prosiect sy'n gallu cael ei wireddu yn y tymor byr. Ac yn sicr o ran, mae yna potensial o ran galw yn Gaergybi, does? Mae gennym ni'r cerbydau, y trenau, yr HDVs, y llongau hyd yn oed. Felly, os am greu hwb hydrogen, mae Caergybi'n benthyg i hun. Ac o ran Menter Môn hefyd, da ni'n wneud hefo ynni adnewyddol, gen i gynllun morlais, a'r bwriad hefo hwb hydrogen ydy cynhyrchu hydrogen gwyrdd. A wedyn, dwi ddim yn arbenigwr, ti di'r arbenigwr gyda, ond mae modd creu hydrogen gwyrdd gan ddefnyddio ynni adnewyddol, mae modd creu hydrogen allan o olew yn amlwg, ond da ni a diddordeb mewn creu hydrogen gwyrdd efo oil carbon isel. Wel, yn hollol, dyna'r potensial mawr sydd gen ni yn Ynys Môn gyda'r adnoddau sydd ar gael. Ac eith chi angen ydy ynni adnewyddol, digonedd o hwnna, a dŵr, digonedd o hwnna hefyd. A mae yna brosesau, mae'r technoleg sydd yn cyfuno'r ddau adnoddyn naturiol yna. Mae nhw rwan yn symud ymlaen yn gyflym iawn yn y maes hydrogen. Mae pobl i gwybod hyn ers degawdau bod bosib wneud hyn, ond beth sydd yn ddifrifol bwysig rwan i ddeud y gwir ydy bod rhaid ni symud y maes yma ymlaen yn gyflym iawn yn ystod y 10 awd nesaf, a mae'r costau o wneud hwnna yn mynd yn agos iawn i'r costau o gynhyrchu hydrogen o ffynhennellau ffosil tanwydd. Felly, mae yna gyfle eraidd fama i ddatblygu hwn, i osod y platfform ar gyfer nid yn unig trefnidiaeth eang ar Ynys Môn, gweithio gyda'r Cyngor Sir enghraifft, ond ar gyfer meysydd gwahanol trwy datgarboneiddio gwres a diwydiant, a ella ar gyfer allforio hydrogen o'r ynys a'r defnydd o'r adnoddau sydd yn y môr i meysydd ehangach yng Nghymru a chysylltu efo meysydd mawr yng ngogledd orllewin Lloegr hefyd. Ond da ni'n gwybod bod yna potensial mawr, beth da ni'n neud ar hyn o bryd ydy achub y blaen ar y potensial yna mwyn gosod y sylfaen ar gyfer y meysydd gwahanol yma. Ac yn sydyn iawn o ran y camau nesaf, felly mae yna arian wedi cael ei sicrhau gan Llywodraeth Cymru a Cyngor Sir Ynys Môn, a'r bwriad ydy wneud y gwaith o
y cynllun technegol i greu'r hwb yng Nghaergybi? Ie, y cynllun manwl technegol ynglyn â beth sydd am cael ei osod yna yng Nghaergybi. Ond law yn llaw hwnna, beth da ni'n eisiau gwneud ydy jyst rhoi rhyw cynllun at ei gilydd, a wedyn bod yna syniad am rhywun arall yn gallu ei ddatblygu o fel petai, ond bod hwn yn rhan anatodol o gynllun Menter Môn a'r ochr cymunedol a'r datblygiad economaidd sydd yn gallu dod law yn llaw gyda hwnna. Felly, creu cynllun technegol, ond hefyd y cynllun manwl ar gyfer y datblygiad economaidd a'r fenter tu ôl hwnna. Fel bod yna perchnogaeth o'r gadwyn cyflenwi hydrogen yn lleol am yr potensial economaidd yn cael ei wireddu cyn bellach sy'n bosibl yn lleol. Ie, absolutely ategaeth hynny o ran bwriad Menter Môn, mae gen i slogan weithio yn defnyddio sef mwy na megawatts. Di hwn ddim o reidrwydd am creu'r megawatts i ni, mae am creu gwaith, creu cyfleoedd, datblygu'r cyflenwi, a sicrhau bod Ynys Môn a Gogledd Cymru ar y blaen mewn diwydiannau twf. Felly, diolch yn fawr gyda, diolch ymlaen i weithio efo chdi am y blynyddoedd nesaf i wireddu'r y freuddwyd hydrogen yma. Diolch a chi hefyd, diolch yn fawr. Diolch yn fawr gyda.